saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo, na ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 6, mwei wa 6, mwaka wa 2026. Watinda ata? Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee, tyamba ũkũnenga ala tũmombani, kana ala tũkũmbanĩsye ndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Waendie kũtharaka, na mwana manenje sya kũvũna athũkũmi make. Lakini tyo naenjoy kwĩw'a nĩ nenyu. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM na mashabiki mayo kũtanĩa Mũtongoi Night na kũvingũa frequency nzaũ ya Mũtongoi FM. We need, when we have a case, a confirmed case, there is somewhere we can quarantine, we can isolate them. PS Muthoni kũweta silikalĩ ta yĩendee kwĩyũmbanĩsya kũkita ũwau wa Ebola. Kana ala methũkĩlĩtye meenda ũtongoi tũũ wa women rep malikilye siasa nthĩnĩ ya mĩradi ĩno twĩ nayo. Joyce Kasimbi kũkũlya ateti maeke kũkenga na kũlulutĩkya aamwaitũ. Maisha mambatĩarĩte ĩũlũ, na finance bill ĩĩ yũkĩte amĩsoma, nĩtwona kana yendee na kana tũkinyĩĩe vyũ. Na no makũla ũvĩtũlesya finance na makavalũkya. Na amwe ma ekali ma Matũngũlũ kũkũlya ayũmbe makunĩkĩle kwa ĩvinda yĩngĩ budget ndĩkavinyĩĩe mwene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Nũkwona silikalĩ ta yaĩlĩte, okay, ĩkũlyo yitũ ya mũthenya wa ũmũnthĩ nĩ kana nũkwĩtĩkĩlana na silikalĩ kana matambya ala maĩlĩte kwĩkĩwa ĩndĩ ma kũsiĩĩa Ebola nĩmo maĩlĩte, kana nũkwona silikalĩ ta yĩkĩte mĩtalatala ya kwĩana kũsianĩa Akenya na ũwau wa Ebola? Nũkwona silikalĩ ta yaĩlĩte kana ta yĩkĩte mĩtalatala ya kwĩana kũsianĩa Akenya na ũwau wa Ebola? Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na nĩtwĩtha tũyosa ũsũngĩo nambanĩ ya 23915 vate ndĩvi, na ĩngĩ mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Kyathĩ kĩnene kya Mũtongoi Night kĩla kĩetiwe kwaku nĩ ũseo wa kameme ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩkyaendeea ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Golf Club mũsyĩnĩ wa Masakũ, na vala atongoi evo, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti na mũnini wake Francis Mwangangi na makili ma ene nthĩ meivikĩte kyathĩnĩ kĩĩ. Kĩeleelo kĩnene kya kyathĩ kĩĩ nĩ kũtanĩa myaka 5 kuma Mũtongoi TV yambĩĩa kumĩlya rasmi ithimi sya kĩsevenĩ sya Mũtongoi FM kauntinĩ ya Masakũ, kauntinĩ ya Ilovi, Kiambu, Kajiado na mawĩthyũlũlũko, frequency ĩla nĩ 107.5 FM. Joseph Kĩtheka na maũvoo. Mũthenya mũnene wa kyathĩ kya Mũtongoi Night ũla wĩtwe weteelwe nĩwesie kũvika, na vala kyathĩ kĩĩ kĩtwaĩiw'e ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Golf Club mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kyathĩ kĩĩ na kĩla kĩetiwe kwaku nũndũ wa ũseo wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na vala kĩeleelo kĩnene kya kyathĩ kĩĩ nĩ kũtanĩa myaka 5 kuma Mũtongoi TV yambĩĩa kumĩlya rasmi ithimi sya kĩsevenĩ sya Mũtongoi FM kauntinĩ ya Masakũ, Ilovi, Kiambu, Kajiado na mawĩthyũlũko, o ũndũ ũmwe na kũtanĩthya aatĩĩi maitũ. On behalf of the station, thank you so much. Onake maete nũndũ woka, Your Excellency. Ehe, Karo Muteti. Karo Muteti, thank you so much. Mama enda mbo mũnenge keki, ti sawa? Mama enda mbo mũnenge keki. Aya, kama mama mũnenge keki. Nĩ kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ na atongoi kauta. E vo mũeni mũnene wa ndaĩa, Ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, na ũla nthĩnĩ wa ũneeni wake ũkathĩĩie kĩsese kĩĩ kwa kwĩthĩwa kĩendee na ũtongoesya ũsomethyanĩ, ũmanyĩthyanĩ na ũtanĩthyanĩ wa ene nthĩ. Kavindanĩ kau, Ngavana Wavinya, na ũla ũĩvĩie ũtalo mũnene wa ene nthĩ ilovia sya kũlika kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwathanie kũendeea kũkwata mbau amũika kĩthitonĩ kya kũmokĩlya maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Ũmũnthĩ tũyoka launch Mũtongoi 107.5 FM, ti sawa? Ndyaĩkala ĩngĩ mpaka saa isu. Lakini tyo na enjoy kwĩw'a nĩ nenyu. Ndienda ũmũtia yu mwenjoy mpaka kwakya. Na mwĩmanya mama nĩwĩkĩte ata, nũmwendete. Tyo mwĩsĩ nĩmwendete? Eh? Tyo namwĩvĩa mwalika. Ala mevingĩwe vaya nza. Nũndũ wa wendo wĩva? Nũndũ wa wendo wĩva? Wendo ũsu, my youth, youth yakwa ya Machakos, you know I love you very much. Nĩmwĩsĩ nĩmwendete. Ona ta enjoy, tikolwa nĩ kwĩka maũndũ ala angĩ maseo, ti sawa? Nake mũũngamĩi mũnene wa kĩsese kĩĩ, Nicholas Nyamai, nũmũtũngĩie Ngavana Wavinya mũvea nũndũ wa kũvatha ĩvinda yake kũvika kyathĩnĩ kĩĩ, aimũweta ta mũtongoi wĩ vata na andũ make. Ngavana wendete andũ make. Thank you so much, Your Excellency, for gracing this occasion. We respect you, we love you, Your Excellency, and we pray for you. Because you know we mean well for us. Nĩ kyathĩ kĩla aini kĩvathũkany'o e vo Ken wa Maria, Maima Vũvũsya Ungu, Kaĩ wa Sanita, Bosco Mũlwa Kanadi, Mauda na Sally Mwikali matanĩthisye ĩkomano kwa mbathi syoo. Waendie kũtharaka, waendie kũtharaka, waendie kũtharaka, nawe mũteja. Joseph Gĩthangi, ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Silikalĩ nene nĩyĩendeeye na kwĩyũmbany'a kũkitana na ũwau wa Ebola, na ũla nĩ mũisyo kwĩ mathayũ ma ene nthĩ, na vala mũvĩa wa ũiiti ũũlũlũmĩlĩĩlya kana ve na vata wa kwĩthĩwa na isese mbathe sya kũmaiitĩa ala matonya kwĩthĩwa na ũwau ũsu. Mwandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ Mary Muthoni aineena yĩla ĩtambũkĩte kĩsese kĩmwe kĩla kĩ mũvakanĩ wa nthĩ ya Kenya na Uganda. Nĩwaweta kana isese ithi nikũthi kwambĩĩw'a nthĩnĩ wa isio ila syĩ mũisyonĩ wa kũlikw'a nĩ ũwau ũyũ wa Ebola kwĩkĩĩthya onthe ala methĩwa naw'o nĩmavathwa na kũiitwa mate kũvulana na ala angĩ. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Aineena atambũkĩte mũvakanĩ wa nthĩ ya Kenya na ya Uganda, mwandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti Mary Muthoni nĩwalũlũmĩlya kĩthito kya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana nĩyeyũmbanĩsya ũwau wa Ebola ũndũ vatonyeka kwa kũseũvya isese sya kwĩana sya kũmavatha na kũmaiita ala meũkwatĩkana na ũwau ũũ. We need, when we have a case, a confirmed case, there is somewhere we can isolate them, and if we have exposed individuals, there's somewhere they can be quarantined. That's the difference between quarantine and isolation. When you are exposed, we quarantine you. When you are confirmed and you're tested and confirmed case, we isolate you from other members of public. So, from the bottom of my heart and from a health point of view, we need the quarantine centers. Muthoni nĩwumbũlaa kana mũvĩa wa ũiiti kũvikĩa yu nũendee na kwĩka ũkunĩkĩli andũ 59 na ala meiliwa kwĩthĩwa na ũwau ũũ, ĩndĩ ithimo syĩonany'a mai naw'o. As at today, we have 59 suspected cases that we have taken their samples to the lab, and none of them is positive. All of them are negative. And we are praying that in Kenya, we will not have any positive case as we continue. As you can see, the cases are increasing, albeit they are negative, but by the virtue that we are suspecting, it's case enough to pin and say that we are at high risk. Mwandu Muthoni nĩwaweta kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩithima andũ ala mekwĩthĩwa mailika na kumala nthĩ ya Kenya, ũndũ ũmwe na kũmasomethya ũndũ matonya kwĩsianĩa na ũwau ũũ wĩ mũisyo wa Ebola. We were at Jomo Kenyatta International Airport. We identified the gaps that were there and we have been able to fix them. We have now come to Malaba, and Malaba is a very, very important border. And because of the proximity to Uganda, we are very keen that we are at high risk. Therefore, it is important to note that we are not taking things lightly. And I want to ask the members of public from the Malaba border, please take the screening seriously, because I can see, I have watched during screening time, and some of them want to be sheepish. Let us not use this, and let us not look at this exercise as an exercise in futility. Amwe ma ene nthĩ na ala me mũvakanĩ wa nthĩ ya Kenya na Uganda maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana kũvikĩa yu kũinesa kwĩthĩwa na syĩko sya ũwau ũũ, namo ta ene nthĩ nĩmaendee na kũatĩĩa ũndũ silikalĩ ĩkwenda. Biashara tunafanya, lakini wakasoma wenye wanakuja, sisi pia tunawasimamia mbali, kwa sababu sisi wengine tayari na tu sanitizer, lakini ule akikuja usishike yeye, unapatia yeye chenye anataka, yeye anaenda. Sasa huko upande wa Busia, Ebola bado hatujasikia pahali imetokea. Lakini kwa sasa hapa kwa boda haina shida yoyote. Hapa Ebola tumezingatia ile hali yenye serikali inataka ya usafi. Kwa sasa hatuna shida yoyote hapa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtawa Mwaka Mweũ. Mũmbunge wa kaunti ya Masakũ Mwandũ Joyce Kamene Kasembe nĩwakũlya ateti ĩvindanĩ yĩĩ kũendee no kũsiĩwa ĩvyũvĩ ya kĩũteti maeke kũkenga amwaitũ na kũmakenga ũvoo wa, kana kũmanenga ũvoo wa kũmalulutĩkya, na mũno kũkonĩa mĩlati ya maendeeo. Aineena ĩvindanĩ yĩla watongoesya walan'yo wa kũnyaĩĩkya matangi kwa amwaitũ 212 kuma ikundinĩ syĩ kĩvathũkany'o. Ĩngĩ, Kamene nĩwakũlya ateti matũmĩe ndeto syĩ na kĩkĩo na ũkwatana vamwe ta mbaĩ ya Mũkamba na kũneena na wasya ũmwe. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Mwandũ Joyce Kamene Kasembe ndaneenaa vaa Kaseve ĩvinda yĩla watongoesya walan'yo ũsu wa kũnyaĩĩkya matangi. Nĩwendaa ateti ala meenda, nĩwendaa ateti maumane na ũteti, mũno mũno mĩlatinĩ ta ĩno. Ndina mbingĩ, lakini ngwenda ũneenea ngewa ya matangi, nũndũ nĩnĩsĩ ĩvyũvĩ ya siasa nĩyĩlikile, na kĩla mũndũ aendee na ĩthosea space, na nĩnonete nthĩnĩ ya mĩtandao atongoi kana ala methũkĩlĩtye meenda ũtongoi tũũ wa women rep malikilye siasa nthĩnĩ ya mĩradi ĩno twĩ nayo. Na nyie nĩ mĩo, either wĩ innovative, ũtavye andũ ũkeeka ata. Eka enda ũthũkya project ĩseũvĩte ta ĩno, nũndũ nĩnĩsĩ o na vaa nĩ na aka ma kĩkundi mekomitĩte, na ĩla wasya ũu mwĩasya ĩtĩtilĩle aka project ĩno nĩ kenda mekale mate na matangi. Na nũndũ nĩnĩwie mũlikĩtye siasa sya kwasya mũkanengane matangi ma mana, ithyĩ nĩtwĩsĩ nthĩnĩ ya Gulf mbesa ila inenganĩtwe sya matangi ũndũ siana. Kwoou ndienda mwambĩĩe na mwako, mwambe ũtwony'e asu ma mana kũla mwĩlatasya, mũete mwambĩĩe ũnenga mwene nthĩ. Mũkanenga o nakwa ngamwathũkĩa ũtongoi ũũ. Ketha nũũkĩla wambĩĩe ũnengane matangi ma mana mwako, nyie ngakwathũkĩa 2027. Nũndũ siasa duni hatutaki. Tĩsaa maendeeo na tĩenda maendeeo, tĩienda siasa duni. Na ĩvindanĩ yĩu nĩwakũlya ateti maendee na ũtwaĩĩsya ũteti wĩ na ũima, vandũ va ũtwaĩĩsya ngavano sya kĩũteti ila ũtonya kũete ũvalaanĩku wa mũuo. Pia ningependa kuhimiza watu wetu wa Machakos County na viongozi wote kwa jumla, tusisahau kana kwamba tuko na one year ahead of us, na mwananchi ana expect sisi kama viongozi tufanye kazi, tu avoid mambo ya siasa, na ya either kupigana, kuchocheana na maneno. Wacha tu concentrate na mambo ya maendeleo, kwa sababu watu wana expect maendeleo. Tunajua uchumi umekuwa mbaya, na tukikataa kujitahidi, history will judge us badly, because 2027 is around the corner, na mwananchi anatakiwa aone kweli tunatia juhudi, kwa sababu maisha, gharama zinaendelea kuwa juu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kaseve, kauntinĩ ya Masakũ. Amwe ma ene nthĩ kũya Matungulu nĩmenda ayumbe mbungenĩ ya katĩ kũkunĩkĩla na wĩthĩanu mawendekethyo ala mekĩtwe nthĩnĩ wa mũvango wa kĩnandũ kya budget ya mwaka wa 2026, 2027. Kwĩanana na ene nthĩ aya, nĩ kana mũvango wa kwenda kwongela koti nĩ ĩtambya ya kũvinyĩĩa ene nthĩ, na vai vata atongoi metĩkĩle kwĩkĩa mĩao ya kwonzya kana kwambatya ngalama ya mĩkalĩle mayendeka silikalĩ kũthĩnĩkĩa ngalama ĩla yambatĩte na kũtia ene nthĩ thĩnanĩ, na mũno kumanwa na ũkũno wa mathooa me ĩũlũ ma mauta. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ene nthĩ aya maweta kana mawendekethyo ala mevo nthĩnĩ wa mũvango wa kĩnandũ nthĩnĩ wa mwaka wa 2026 na 2027 ti wa kwendeesya, na koti ũla ũendee na kwendekethw'a kwongelwa nũtonya endeea na ũvinyĩĩa mwene nthĩ kwĩthĩwa maũndũ ma mĩkalĩle maendee na kũma. Ithyĩ ene nthĩ twathimie nĩ maisha. Maisha mambatie rate ĩũlũ. Na finance bill ĩĩ yũke ĩkamĩsoma. Nĩtwona kana yendee na kana tũvinyĩĩe vyũ. Na no kũla ũvĩtũlesa finance na makavalũki. Tafadhali namũkũlya kwa ndaĩa. Nĩtũvitha finance tũtumĩte mwĩte na mwene nthĩ. E vala ũĩ Kenya yonthe. Mwene nthĩ mũvinyĩĩe maisha. Ĩla mavĩvĩthya syĩndũ syĩva syĩ ĩũlũ. Kyona mbee katongela ta mũsaala. Kũu wĩthaa mweo kĩto tũvinyĩĩa vyũ. Tĩkathele. Vaa mayenda ayumbe maĩkĩĩthye kana nĩmalilikanaa mwene nthĩ na kũmũsũvĩa mbee wa ũvĩtũkĩthya mawendekethyo ala mevo kũtw'ĩka mĩao. Na ĩngĩ kũsisya ndĩvi sya koti ila itonyete mathĩna vaa Kenya. MP witũ wĩta finance meeting ya tatu ene. Ĩla wĩsĩ kana nĩtũtwaĩte mbungeni ũkatũtetea ithyĩ ene. Eka ũyũtetea andũ meku ũyũ ũkolwa nĩ ithyĩ. Nũndũ ĩvinda yaku ya ũka vala ĩngĩ tũkĩte. Ĩvinda ĩla tũkĩte, ũkĩte vala tũĩ tũkakũnenga. Kweli, ithyĩ support kĩla ithyĩ ene nthĩ tũũlea kĩũtũthimĩĩa, tũkoka kũ support. Story ya finance bill, vile tu ile ingine ilitupeleka, pia hivyo, pia hii tunaitoa. Juu hakuna kitu inashuka. Wanasema mafuta ikipanda, ati hatuna gari, hatuna nini, hatuna pikipiki. Lakini sisi wote tunapanda gari hapa asubuhi na kila time. So, ile kazi wamefanya ni mzuri. Lakini sasa hivi waende home tu. Ruto aende home na watu wake. Namba ilĩ, silikalĩ nĩmwenda kĩvĩla, nĩmũtũnge silikalĩnĩ ĩngĩ mwĩ. Kweli nĩtũ mũtũnga silikalĩnĩ, mwendee na ũtũthimĩa ithyĩ ene. Na kala mwĩsĩ ithyĩ ene, ithyĩ kũsemethya na ũmũnsa na kũmũtwaa mbungenĩ. Mwĩke nĩ mũthũkũma, mũthũkũme, mũthũkũme andũ menyu, mũsala wenyu mwandĩkĩte. Ona ithyĩ mwĩthwa mwana tei na ene nthĩ, mwĩthwa mũisũvĩa ene nthĩ. Kala sukali silingi 40. Just for example, kilo nĩ 150. Kĩndũ kya finance ĩkule silingi 200. Mwĩmbĩa kweli mwana nĩ ũkũtetheka, mwendete kũtetheka. Kũla no makũlya nĩ ma MPs maitũ na silikalĩ ĩvo executive. Please, namwĩthwa kwa ndaĩa. Sũvĩa ene nthĩ. Nũndũ ene nthĩ maendee alama imekĩte. Wendi woo kwĩ silikalĩ nĩ kũendeea na ũtheesya ngalama ya kĩmĩkalĩle ĩla yĩendee na kwambatĩwa kĩla ĩvinda. Meweta mbanjeti ĩtanamba ũsomwa no nginya silikalĩ ĩlikane mwene nthĩ, kwĩthwa atongoi masakũĩtwe kũthĩnĩkĩa mwene nthĩ ateo ti kũendeea na ũmũvinyĩĩa. Yendaa ũkũlya silikalĩ katĩ va maisha vala mavikĩte katĩ ka financial bill ĩla yĩvo yu nĩ mbambatu, na ithyĩ ta ene nthĩ nĩtũkũũmĩa. Na nũndũ silikalĩ nĩkwenda kĩvĩla na ndĩmĩtũnga, tũteew'e kĩla kĩndũ, ũtonya ĩthĩa kĩla mwene nthĩ nĩwavikĩwa nĩ maisha vala mavikĩte, wĩthĩe kĩla mũndũ nũtonya afford. Maisha nĩmatũvinyĩĩte. Keka tũteew'e angĩ mauta. Nĩ nũndũ wa kwĩthĩwa yu vala maisha mavikĩte nĩmaemie. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Matungulu, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩsonga na mbee nĩ kana atangaasi na athũkũmi ma kameme ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩmakwatĩanĩa na mũsyĩ wa mũũngamĩi wa matangaso kana Head of Broadcast vaa Mũtongoi TV na FM, Francis Kioko, kũmumasya nyinya wake Alice Mbaika Kioko, ũla wathikwa kwoo mũsyĩ Kĩsovo Kathiani. Kyathĩ kĩĩ nĩkĩvikĩtwe nĩ ateti mevo, amemba ma mbunge ya Masakũ, na ala makathĩĩa vanene ũthũkũmi wa silikalĩ wa Masakũ, na kũkany'a ala meũtwaĩĩsya siasa sya kũtũnga ĩtina ũthũkũmi wa silikalĩ wa Masakũ, vamwe na numano kwĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti. Onesmus Kyalo na maũvoo. Amwe ma ma MCA ma mbunge ya Masakũ na ala mevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũmumasya mwaitũ Alice Mbaika Kioko, mwaitũ wa Francis Kioko, mũũngamĩi wa matangaso ma kameme ka Mũtongoi TV na radio kũya Kĩsovo, Nzaikoni, Kathiani, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmaweta kana maendeeo matonya ũvikĩa mwene nthĩ vethĩwa na ngwatanĩo katĩ wa atongoi ala me ũtongoinĩ, vala maweta kana meikwata mbau ũthũkũmi wa silikalĩ wa Masakũ ũtongoinĩ wa kĩngavana Wavinya Ndeti, no kana kũthũkũma ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ. Kwa department ve mũvango wa lami ume Nzaikoni ũiye Syũkonĩ. Phase 2. Ve mũvango. Phase 3 kuma Nzaikoni mpaka vandũ vetawa Taifa. Nĩkenda tũconnect Lower na Upper Region. Kĩu ti kĩseo ĩndĩ? Ĩndĩ Wavinya ndekĩte ĩndĩ? Ĩndĩ tũikakwatĩsye andũ ala mena kaũ. Ithi Kathiani saa yitũ ĩyusĩe, na nĩyusĩe mũno. Ĩndĩ tyo vaseo? Ĩndĩ tyo ũseo tũkaneena kĩla kyaw'o? Wavinya nĩwĩkĩte. Ma MCA nĩmaweta kana maendeeo ungu wa ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti nĩmaendeea na kũtiũka kauntinĩ ya Masakũ, vala maweta kana maendeea na kũthũkũma na silikalĩ ĩĩ matekwĩthukĩĩsya ateti ala meũvinga ũthũkũmi wa ngavana wa Masakũ. Ũneena, ketha nũtweteie lami wavika vaa Nzaikoni. Aĩ ndeũnũa nĩ kwĩka nesa. Yu tũũneena ndatĩkee. Aendee na ĩkĩa lami ũngĩ umĩte mĩtĩ mũonza wendete nditũ ũkang'okele ngolenĩ. Ũsu ti mũthũkũmi mũseo? Na mũndũ ayĩka nesa ndatuvawa. Mũituva Kĩnyũngũ, mũituve Wavinya, na mũituva Dominic kana masyoke mamũthũkũme. Kyathĩ kĩĩ nĩkĩvikĩtwe nĩ maana ma ene nthĩ, vala ateti kĩvathũkany'o makany'a vanene ateti ala meũtwaĩsya numano kwĩ atongoi ala me ivĩlanĩ. Meiweta kĩu nĩkĩendee kũete kĩvũthya kwĩ atongoi ala me ũtongoi na nĩmaĩle kũnengwa mwanya wa kũthũkũma ene nthĩ mateũvĩngĩĩswa. Let us not sexualize politics. Are you getting? Nĩna myaka 52, by the way, kũu nĩ mũtumĩa. No numie ũtao. Maũndũ mawetaa ũndũ mũndũ kũũvya, ũndũ kũlotavya, ekai kũneena naĩ andũ ma siasa. Tĩenda ũmanya ũkaete manifesto myaũ, no yĩkalaa nthĩ. Kyathĩ kĩĩ nĩkĩvikĩtwe nĩ atangasi na athũkũmi ma kameme ka Mũtongoi TV na radio, vala manengane ngethi syoo sya ũkiakisyo mũsyĩnĩ ũũ na kũmũweta Francis Kioko ta mũtongoi wĩ kĩthito na ũyumĩtye ũyanĩ wake wa kũũngamĩa matangaso ma kĩsese kya Mũtongoi TV na radio. Mami ndyaanoa ũmũtethya. Mami ndyaanoa, nũndũ we ndaanoa ũndethya. Mami anaĩ ngũmbaũ. Kyonthe kĩla nĩ nakyo ũmũnthĩ nũndũ wa kĩveti kĩu. Na we wĩ vaa, ana kana etha ndwaasya, ndwĩsĩ kana kakaũtethya ĩkeva, support kana kaku. Nenda kwosa mwanya ũũ nĩtũngĩe Ngai mũvea o ĩngĩ. Na ndyasya twoka vaa kũũngama na Francis. Francis nĩwe head of broadcast vaya Mũtongoi. Ĩĩ nĩ family ĩmwe, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩ family ĩmwe. Ta kĩsese kya Mũtongoi tũkwatanĩtye TV na FM. Ithyĩ twĩasya nĩ pole mũno kwa andũ ma mũsyĩ, lakini tũyasya ũtaĩo kwa Ngai, nũndũ mwaitũ nĩwemanthĩie vala waĩlĩte ũthi ũthyũmũa. Nĩ mũnyanyae witũ, nĩ mbosi witũ, na nĩ ĩthe witũ in a plan, okay? Ndiasya mwĩ aseo, twĩasya ĩndĩ poleni sana. Ngai namwathime, nĩmwĩka nesa. Tũkomanaa kwakya tene itengame saa 11 mpaka saa 4 sya kĩokonĩ kĩlungunĩ kĩtawa Salukya mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ti sawa? Wasyoka mũsyĩ, tafadhali eka ĩthukĩĩsya kelele kameme nĩ kamwe, Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ti sawa? Na ĩndĩ wĩtũkwata kwĩsĩla 107.5, nĩ kenda wĩthĩe maũndũ onthe nĩmetha me sawa sawa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Masakũ Kathiani, nĩ Onesmus Kyalo. Nũkwona silikalĩ ta yĩkĩte mĩtalatala ya kwĩana kũsianĩa Akenya na ũwau wa Ebola? Tambĩlĩlya ngalĩkonĩ ya 23915. Aiee, silikalĩ ndĩkĩte mĩtalatala mĩanu kũsianĩa Akenya na Ebola, ĩndĩ yĩĩkĩa Akenya mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ Ebola. Ngalĩkonĩ ya Facebook ve mũndũ ũkwĩtwa Matthew Mbevi, easya vai kĩndũ no mũnuka meũkũna, o ũndũ matũkengie Kitui nĩmatũma asikalĩ matuumany'a mũuo, but waĩ ũvũngũ, mũvake mauta. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo menyu. Tiamba kwosa ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya ene nthĩ mbee wa 3,000 kuma wodinĩ ya Mukaa, kĩlĩonĩ mbunge kya Kilome, kauntinĩ ya Makueni. Ũmũnthĩ nĩmatetheka na ũiiti ũte ndĩvi kuma kwĩ silikalĩ wa kaunti ya Makueni wĩ ngwatanĩo na mũvĩa wa M-Pesa Foundation. Aineena na andĩki ma maũvoo, ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwaweta kana ũũ nĩ ũunĩko mũnene kwa ene nthĩ kwa kũthengeew'a ũiiti ũte ndĩvi isionĩ sya ndũanĩ. Jacob Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mutula aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kĩla kyatwaiwe nthĩnĩ wa sukulu wa mũsingi wa Mukaa, nĩwaweta kana ene nthĩ ala meyumĩlya kũkwata ũiiti kwĩ ũmũnthĩ nĩmatetheka vanene kwa kwĩthĩa maiitwa na manewa ndawa vate kĩndũ mekũĩva, vala ĩngĩ wakathĩa ngwatanĩo ya M-Pesa Foundation kwa kũtetheesya ũiiti ũũ. M-Pesa Foundation is giving a free service, which includes lab checks, medicine, and follow-up. It is a relief for the people of this area to receive these services. And therefore, I am proud that we will continue this foundation. Remember that M-Pesa Foundation is doing one of its kind maternity unit in Kibwezi. Well, they have finished one of its kind maternity in Sultan. I can tell you, from the time we opened that facility, they have done 600 deliveries. Nake mũũngamĩi wa kĩkundi kĩĩ kya M-Pesa Foundation ĩlembetanĩ ya ũmĩlonĩ wa sua, Jackson Mutua, aineena nĩwaweta kana moosie ĩtambya ĩĩ no kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ ala methĩĩtwe me avinyĩĩe nĩ mawũmũ me kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa isio sya ndũanĩ nĩmakwata ũiiti kwa vakuvĩ. We are able to bring services that are rare to Kenyans closest to where they are. You know, services that they have to walk long distances, services that they have to pay a lot of money. You know, we can talk about X-rays, we can talk about lab tests, we can talk about ultrasound and dental care and all that. So these services have been brought here. They are all free for Kenyans, and we are excited to walk in and see the way Kenyans are appreciating, you know, this collaboration between M-Pesa Foundation and Makueni County. We are in the phase 4 of the medical camps, and this is the third one that we are doing in Kenya. Kavindanĩ kau nake MCA wa wodi ya Mũkaa Kĩtaingo Joseph Mwema nĩwaweta kana yu ene nthĩ make nĩmatetheka kwa vanene, vala ĩngĩ waweta kana ala maoneka na maũũ na mainavikĩa kũkwata ũiiti nthĩnĩ wa kambi ĩĩ yatwaĩwe kwĩ ũmũnthĩ nĩmekwĩthĩa mayĩsĩwa na kũtwawa kũkwata ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ ingĩ. Nĩtweethĩwa na ũiiti wa mana ndaĩanĩ ya ngavana waitũ Mutula Kilonzo Junior na M-Pesa Foundation. Andũ ũmũnthĩ nĩmaitwa ala awau metho, awau mbio, awau mawau onthe, na ala mekwenda referral sya mana nĩmarifaiwa amwe kwa Alliance Hospital, angĩ sivitalĩ nene. Nĩtũngĩa ene nthĩ ma Mũkaa nũndũ nĩmaumĩla andũ mbee wa 3,000 mesĩte ũiiti ũũ, na nĩ kwonany'a kana ĩseso yĩĩ ya ũmũnthĩ nĩyatethya ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Kuma va sukulunĩ wa Mũkaa ũla wĩ va kaũndĩnĩ ya Makueni, ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Jacob Kyalo. Minista wa mawĩthyũlũlũko Kitui na ũkwati Richard Mwendandu nĩwaumya ũkany'o kana mũlati wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 twĩvika mwakanĩ wa 2030 nũtonya kwĩvũĩlwa nĩ mathĩna ma kũema kũvikĩĩka kumana na ũkũno wa ũvĩndũku wa nzeve, na ĩngĩ kũvanda mĩtĩ ĩla ĩtatonya kũmĩĩsya nzeve ya Ũkamba. Nĩwaelesya ene nthĩ aingĩ ta mavandaa mĩtĩ ĩla ĩtatonya kũmĩĩsya nzeve ya Ũkamba na kũthothea wasyo wa mbeũ. Mwendandu nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaũndĩ ya Kitui nĩyendeeie kwaĩlya nzĩa sya ũkwata kĩw'ũ na kũmanyĩsya ene nthĩ mĩtĩ ĩla maĩlĩtwe nĩ kũvanda nĩ kana kũkwata mĩtĩ mingĩ. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ĩvindanĩ Kenya ĩvanĩĩte kũvanda mĩtĩ bilioni 15 tũvikĩa mwaka wa 2030, nĩvatonyeka kĩĩ kĩkalea kwĩana kumana na moalyũku ma nzeve. Minista mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko na ũthwii wa nthĩ silikalĩnĩ wa kaũntĩ ya Kitui, Richard Mwendandu, easya. Climate change ĩkw'o na ĩtũkwete naĩ kana ũalyũku wa nzeve. Na yĩngĩ kana twasũvĩa mothyũlũlũko maitũ, tũkethĩa tũtonya ũkwata kĩw'ũ masilanga maitũ, mĩsyĩ yitũ, na kĩw'ũ kya kĩtonya ũtũtethya pia kwa kũvanda lĩu witũ. Kĩndũ kĩmwe twĩthĩĩtwe twonete ta Kitui County na county ya serikali ya county ĩno, nĩtwĩthĩĩtwe tũikwatana mbau na national government katika ũvandi wa mĩtĩ ĩsu. Ĩndĩ vo syĩndũ ila ta masomo twĩthĩĩtwe twonete kĩndũ kĩmwe, ĩvinda ĩla tũũvanda mĩtĩ ĩsu ta national campaign kana mũthenya ũsu, nĩwĩsaa kwĩthĩa mavinda amwe ti yo ĩvinda ya mbua kũu Kitui, kana nende mbua ĩkũthela ta mwei wa katano, na twavanda mĩtĩ ĩsu ĩkĩthĩa nĩyauma, na vau nĩ ta mbesa twananga kana twasya. Mwendandu nĩwaweta kana ene nthĩ aingĩ mevanda mĩtĩ ĩtatonya kũendeea na kwĩana mũthanganĩ wa Ũkamba kumana na moalyũku ma nzeve, vala waweta mĩmea mbingĩ nĩvikĩĩte na kwasw'a. Ĩseso yĩngĩ ve ĩvinda tũũvanda mĩtĩ ĩla ĩetwe, ũkĩthĩa ti mĩtĩ ĩla yaĩlĩte kũu kwitũ, nĩ mĩtĩ ĩla ĩte ya kũndũ kũla kũnyau na ĩyũma. Isu nĩ syĩndũ siũsangĩa katika kwonany'a twalea kũvindĩĩsya nesa na kwĩkĩa mĩvango, 15 billion isu kũu kwitũ nĩtonya kwĩthwa syĩna wasyo. Nĩtũkwenda ĩla mĩvango ĩsu ĩvangĩtwe, tũkĩthĩa nĩtũũsisw'a kũmanza mĩtĩ ĩla ya kũu kwitũ ta myaa, ithumũla, mĩkũyũ, mĩsewa, syũku, twĩsĩ syĩlĩka nĩ mũthwa, na mbua yĩ nini sikethĩa siendee. Nĩwongela kũweta kana silikalĩ wa kaunti ya Kitui nũendee na kũthĩnĩkĩa moalyũku asu ma nzeve kwĩsĩla kwongela kĩw'ũ na kũsomethya ene nthĩ vata wa kũvanda mĩtĩ ĩla ĩtonya kwĩka nesa mũthanganĩ wa Ũkamba. Kitui County, serikali ya His Excellency Doctor Malombe, nĩ kenda ĩthĩe nĩtwatetheesya mwene nthĩ na twamũkwata mbau ĩũlũ wa kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Nĩtwĩthĩĩtwe twĩtetheesya kwanasya na mbesa ila twĩ nasyo kũseũvya ila tũkwĩta sand dams. Sand dams nĩmeng'eetwe mbũsĩnĩ, na kyelelo kyayo nĩ kũsiĩĩa kĩthangathĩ nĩ kenda kĩkwate kĩw'ũ. Kĩw'ũ kĩu kĩthĩa nĩkyatũmĩka nĩ mwene nthĩ kũng'ithya lĩu kwa kũtava na kwa matũmisi make. Na kũla tũseũvĩtye mĩng'eeto wonekanĩtye ũalyũku, nĩtũũthuthya ene nthĩ ala me na vinya, o namo nĩmatonya ũseũvya mĩng'eeto yoo mbũsĩnĩ syoo ila syĩ mĩũndanĩ yoo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwaumanĩa kũnyamaaw'a kwa atwai ma bodaboda nĩ anene, aikũlya kĩĩ kĩlikĩlĩlwe kwa mĩtũkĩ kũsũvĩa mathayũ moo vamwe na amũika ala mathũkũmaa mawĩa moo kwĩyendeesya na mbee. Kavindanĩ kala kũendee ĩseso ya kwĩkĩwa vinya kwa atwai ma bodaboda ma amũika, kana na amũika kũya kĩmanyĩsyonĩ kya NYS Achia Echakara kĩla kĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Teso kauntinĩ ya Busia, na ĩngĩ kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Luanda kauntinĩ ya Vihiga. Wetangula nĩwasya kana athũkũmi ma bodaboda kana ũthũkũmi wa bodaboda ta wĩthĩĩtwe kĩtuĩ kĩnene kya ũkwati sektanĩ ya ũkui vaa nthĩ ya Kenya, na atwai ma bodaboda nĩmaĩlĩtwe kũkwatwa mbau vandũ va kũnyamaaw'a. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Aineenea kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya NYS kũla Luanda, kauntinĩ ya Vihiga, Wetangula nĩwaweta kana atwai ma bodaboda nĩ kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa ĩkonomi ya Kenya. Aiweta kana no mbaka atwai aa ma mota methĩwe na ũsũvĩĩku matovĩngĩĩswa wĩanĩ woo. Ile shida vijana wa boda wanapata ni kuhangaishwa na majambazi wa kuiba pikipiki. Saa zingine mnahangaishwa pia na walinda ulinzi wetu. Mi nataka kuwashauri watu wetu wa kulinda ulinzi, OCPD ukiwa hapa, vijana wakiwa na shida kidogo kidogo wasaidie kutatua, kwa sababu bodaboda is a revolution in our rural transport. Mahali gari haiwezi kufika, boda inafika, na inafika haraka kusafirisha mwananchi, kusafirisha mizigo na kusaidiana na kila mtu. Wĩ o vo, Wetangula aikũlya mũvĩa wa ũsesei na volisi kũtũmĩa ũtũĩka na ũmanyi woo kavindanĩ kala mekũĩkĩĩthya atwai aa ma mota nĩmaatĩĩa mĩao. Aimakũlya atwai aa ma mota kwĩthĩwa na mĩtuo mĩseo na kũthũkũma me mwamba na mĩvĩa ya ũsesei. Nyinyi vijana, nyinyi ndio tegemeo letu la kesho. Nasimama hapa kuwaomba na kuwarai, msitumiwe na wakora wa kisiasa. Mtu akija hapa akwambie chukua jiwe upige mwenzako, mwambie leta mtoto yako nichape, kwa sababu wanasiasa watoto wao wako nyumbani, wako ng'ambo, wako kwingine, lakini anakuambia wewe chukua jiwe, piga mwingine. Msifanye mambo kama hayo. Tunataka urafiki, tunataka upendano, na tunataka kujenga nchi yetu tukijua kila mtu ana haki ya kujivunia kuwa Mkenya. Kavindanĩ kau, Wetangula aithokya kũthanzaw'a na kwaĩlw'a kwa mũtambo wa mboki wa SGR kũvikĩĩa ĩlembetanĩ ĩĩ ya Western kwaĩlya maũndũ ma ndambũka na ũtandĩthya. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Songa na mbee nĩ kana mbaĩ ila itũĩte vakuvĩ na ũkanga nĩsyakũlw'a syĩthĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa na kũsiĩĩa kũthokoanw'a kwa beach na nyamũ sya ũkanganĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve. Ene ianda ma kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, makundi ma ene nthĩ na maovisaa ma mĩao nĩmaumie ũkũlyo ũyũ ĩsesonĩ ya kũthesya beach kũũya Shelly Beach sub-kauntinĩ ya Likoni, kauntinĩ ya Mombasa, o tondũ Angelina Museo ũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ ka ĩseso yĩĩ, mũsili wa makoani kotinĩ wa itheka na mawĩthyũlũlũko, Anthony Obwayo, nĩwamakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa ũkanga kwa kũĩkĩĩthya mainekya sũva sya plastic o vamwe na kũĩkĩĩthya nĩmatwaĩĩsya ũtheu kĩla ĩvinda. Unajua, wananchi wengi wanaharibu misitu na hawapandi miti. Kwa hivyo hapa leo tumekuja kuonyesha wananchi njia ya kurekebisha hiyo mambo ya climate change. Na tumekuja hapa kwa upanzi wa miti na pia kusafisha bahari. Ene ianda mevo, atongoi ma kĩũteti na ene nthĩ nĩmaweta kana kaunti sya kĩsũanĩ nĩsyĩkwatasya ũkanga kwĩyũkĩlya kĩũkwati kwĩsĩla ũtei wa makũyũ na isio ii kũtũmĩka nĩ atalii kwĩtanĩthya. Na hapa tukiangalia tuko baharini, na bahari kuna viumbe wengi sana mule ndani ya maji, na hawa viumbe pia wanataka hewa yao iwe safi, wanataka mazingira yao pia yawe masafi, ndio tuweze kupata big production. Na kwa sababu tunajua sekta ino ya blue economy ama kilimo samawati, ni sekta ambayo ni muhimu sana katika kujenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Wavuvi wetu lazima mazingira yao ya baharini yawe yako sawa, pia ndio waweze kuvua, wapate samaki, samaki wale ambao watatumia kwa chakula na kile pia watatumia kama kutafuta hazina ama kutafuta fedha za kuwakimu katika maisha yao. Number two, I want to call on the national government. There must be a debate on natural resources supporting the coastal people. Exactly. If you look at the coastal environment, there are a lot of natural resources. Start from Kilifi, there's a lot of salt that is being mined. Yeah. We are surrounded by the ocean here, but we don't have drinking water. That's a natural resource that is not commensurate to what we get from the natural resource. Kavindanĩ kau, ene nthĩ ala mekonasya na ũvandi wa mĩtĩ ya ũkanganĩ kana mangrove nĩmawete kana nĩmaendee na nzikaĩo sya kũvanda mĩtĩ ĩĩ isionĩ ila yaanangĩkie, maimakũlya ene nthĩ kũmĩsũvĩa mĩtĩ ĩsu ũndũ vaĩlĩte. Tumefanya upanzi wa mangrove kule Dongo Kundu. Tunapata kwamba kuna mradi kule uliweza kufanyika, mradi wa masuala ya special economic zone. Katika mradi ule tunapata kwamba kuna uharibifu ambao uliweza kufanyika wakati ule wa masuala yale mangrove. Mangrove nyingi kule ziliweza kusambaratika, zikaweza kuharibika. Lakini tukaona kwamba ipo haja ya kwamba tuone ni njia gani ambayo sisi kama wananchi wa eneo la Likoni tutaweza kurudisha vipi swala lile ili maeneo yale ambayo tukiangalia vile yalivyo kwamba ni maeneo hatari sana, huenda kukatokezea mambo ya mmomonyoko wa udongo na pia kuweza kuvilinda vile viumbe vya baharini. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo watũvikya mwendonĩ wa saa 3:40. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Vilingi kwa nzĩa ya meko wanengelelw'a nĩ Sharon Ndinda, na kwa vamwe twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.